Ko te reihi 24, ngā tāne 19 tau me raro iho te pakeke 250 mita, he waka haurua tēnei mō te whiringa whānui tuatahi. Kei te ara tuatoru, Lindisfarne College, Shirley Boys High School kei te ara tuawhā, Pacific Advanced Secondary School kei te ara tuarima, Tauranga Boys College, Te Aute College, Fairfield College kei te ara tuawaru, Napier Boys High School, me Tai Wānanga kei te ara tuangahuru. Te nuinga o ngā reihi i tēnei rā he whiringa whānui, ā, ka whai wāhi atu ā tātou tauira ki ngā whiringa whāiti, rātou katoa ka whai tūranga i ngā whiringa whāiti, engari ka māwehetia ki ngā wāhanga te ihu, te takere me te kei, ā, ko te take ia kia whai, whai reihi atu anō ā tātou rangatahi. Arā, kua rewa te haki mā, kua nuku ēnei waka ki te false start line. Kua rewa te haki whero, arā, kua nuku ngā waka katoa ki te timatanga. Kua tū hoki te haki pango. Tohu ana kia hoki whakamuri. Ko te haki kākāriki ko atu i tēnei te reihi 24 ngā tāne, 19 tau me raro iho te pakeke. Ko te whiringa whānui tuatahi tēnei. Te rawe hoki, hoki o te timatanga o Shirley Boys High School, kua puta te ihu. Ū, ko te ara tuawhitu te Aute College e hūkere ana. Engari i tēnei wā ko Shirley Boys kei mua. Kātahi hoki te waihoe o te hoe. Ara tuawhā e arahi ana engari te ara tuarima anō hoki Pacific Advanced Secondary School e pakanga ana me te ara tuawhitu taku mōhio te Aute College. Āe rā, he pakanga e haere ake nei mō te tūranga tuarua. Taku mōhio Tuatahi ko te ara tuawhā, tuarua ko te ara tuawhitu. Engari anei ā tātou whakaihua kei te ara tuawhā, Shirley Boys High School. Whakakōrero ana mēnā i tutuki tō rātou rautaki. Pai hoki te kite i ngā rautaki rerekē. Ētahi kapa ka tino tere te manawa taki o te hoe. Titiro ki te frehe o ngā mōhiti. Āe rā, me ngā, me ngā pōtae. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 24 tuatahi, Shirley Boys High School i te ara tuawhā, tuarua i te ara tuawhitu te Aute College, tuatoru i te ara tuarima, Pacific Advanced Secondary School, Lindisfarne College, Tauranga Boys College, me Fairfield College i te ara tuawaru.